Хӑтлӑ хула таврашӗ программӑпа килӗшӳллӗн республикӑра ача-пӑчапа спорт лапамӗсене, кану вырӑнӗсене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Халӑх шухӑшне шута илсе хатӗрленӗ проектсем пирки малалла тӗплӗнрех. Раҫҫей строительство министерстви пурнӑҫа кӗртнӗ «За пӑнчӑ» «Город среда пӑнчӑ.ру» платформӑра ку е вӑл районти хӑш общество вырӑнне хӑтлӑх кӗртмеллине суйласа илсе дизайн проектсемпе паллашма тата сасӑлама май пур. Сасӑлав ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырать. Унта 14 ҫултан пуҫласа кашниех хутшӑнма пултарӗ. Ҫакна валли патшалӑх пулӑшӑвӗн порталне кӗмелле. Унсӑр пуҫне сасӑлава хутшӑнма волонтерсем те пулӑшӗҫ. Вӗсем валли кашни муниципалитетрах ятарлӑ лапамсем уйӑрса парӗҫ. Чи нумай сасӑ пухнӑ вырӑнсенче вара ҫитес ҫул хӑтлӑх кӗртӗҫ. Республикӑра технопарксем хута ярасси те тимлӗхре. Чӑваш Енре индустри лапамӗсене тума малашне усламҫӑсене субсиди парӗҫ. Технопарксен проектне малтан регион шайӗнче хаклӗҫ. Унтан ӑна Раҫҫей экономика аталанӑвӗн министерствине ярса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.